сүйем, күнін сүйем. Аққан өзен асқар тау көлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем. Мен оның құдіретті үнін сүйем. Бар жандығын сүйемін қыбырлаған, бәрі маған отан деп сыбырлаған. Жаным менің, кеудемді жарып шықты бозторғай болуын шырылдаған. Отан, отан бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Отанды сүймеуің күйік екен, отанды сүйгенің де күйік екен. Маған керегі көк тудың желбірегені.